níos mó ceisteanna ná freagraí. An teachtain seo caite dógad an taire Gaeltachta donnacha má ginlach, an chlár takeíochta teaghlaí agus próisis pleanála teanga san Gaeltacht. Si an bhí hinseacht an rud is mó a ascríonn as. Ní soléir do ghunnearbe cad is brí leis na téirmí seo agus cén toró a bheas orb sa dearú. Cuinímis aigne oscailte áfach, tá seansán go bhásaí rudaí fiúntacha amach astab. Ach tá go leor ceisteanna an, mar hampla, cén fá mé níos mó takeíochta fáil do hailí atá tógáil páistí le Gaeilge I náiteanna le sa tír, ach ní bheith I náiteanna eile. An bhfuil sé sin chorm. An bhfuil cíal le sin. Cén fá bhfuil ceantar Gaeltachta atá I gcateachóir C le meascú le ceantar I gcateachóir E. Cén toró a bheas ar sin. Tuigtear go méid sainmhíniú nua cad is Gaeltacht an sa mille Gaeltachta nua, sé sin go rud teangólaíochta seachas tíreolaíochta a bheithán. Ach cad is cíal le sin. An soilreatal sin do dhí choimisiúnú na Gaeltachtaí.